Saa sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 wa kyumwa wa matukũ 14 mwei wa 7 mwaka wa 2024, nĩ na ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon D Ndolo kũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kana kũtiwa nĩ thayũ kaya nyama ya nzoka kavũvwanĩ Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Mwanake kũvĩtĩa syatema na akitw'a oyĩte mavakato mũũndanĩ kũya Mathathi Kangundo. Mũsumbĩ William Ruto kwĩtya mboya ethĩwe na ũtũĩka wa ũsakũa maminista angĩ eũ. Na mũuo kũendeea ũvalanĩka ngalĩkonĩ ya Azimio kũimanthwa nzĩa sya ũseũvya silikalĩ nzaũ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩlya vilingi yitũ ya kyeva nĩyĩkũmbĩlile ũtũi wa Kavũvwanĩ Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua mũthenyanĩ wa ĩyoo, ĩtina wa kana ka ũkũũ wa myaka 3 kũya nzoka mũthemba wa black mamba kwa vaati nthũku, ĩtina wa ũsũe wako kũwa na kũmĩvĩvĩsya nza kwoo, na vala kanoosie nyamũ ĩ na kũya nyama syayo kwa makosa, na ndatĩka mbũthũ ĩtina wa kũya katiwa nĩ thayũ. Nĩ livoti yake Lina Mũsangi. Akũĩkĩĩthya kĩko kĩĩ kya kũmakya, mũnini wa Kivu kĩsionĩ kya Kavũvwanĩ Eunice Mulwa nĩwaweta kĩko kĩĩ ta kya ũseng'ya mũno, na vala ũkũlya asyai metho ngũnũ kavindanĩ kala moaa nyamũ sya nzino kenda kũĩkĩĩthya kana syana syĩnavikĩa kwasya mathayũ kumana na kũya makaa ma nyamũ ii sya nzĩ. Pigiwa simu na babu ya huyo mtoto, akaniambia mtoto amekufa sababu ya kukula hiyo mabakio ya nyoka ambayo ilikuwa imechoma. Kile nataka kuambia watu wangu, wakiua nyoka, wakuwe wanachimbia shimo, wanachimbia chini, na kabla ya kuchoma, wanafunika ndio watu wangu wasikuwe watoto wao wanakufa ovyo ovyo. Yĩngĩ nĩwaweta kĩsio kĩĩ ta kĩthĩawa na nyamũ sya nzĩ mĩthemba kĩvathũkany'o, na vala wakũlya mũvĩa wa KWS wĩkĩĩthye nĩwasyĩmana na nyamũ kĩsionĩ kĩĩ. Hii area kuna nyoka mingi sana, kama kuna zile zinaitangwa kwa Kikamba ita. Hii area iko na nyoka mingi sana, hata nauliza kama watu wa KWS wangekuja kuangalia mambo ya hizo nyoka. Kitu imekuwa kwa muda mrefu sana, sababu hata kuna wakati mwingine watu wa KWS walikuwa wamekujia nyoka ingine hapa ambayo ilikuwa inasumbua watu sana. Ũmae wa kamwĩlĩtu kaa nĩwaweta kana kaa ta kanoonaa ĩĩ tena nyama, na vala ĩtina wa kũya nyama ii kanatiwe nĩ thayũ, vala yu mwĩĩ wa kana kaa ũnatwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4. Na ve nzoka tũnatũpaamĩte vaa mũsyĩ twamyũaa na twamĩvĩvya. Ko kathi kakosa makaa ma nzoka ĩsu na kaya kayona ta nyama, na ko katũtia. Vaa ve na thĩna wa nzoka mwingĩ mũno nũndũ ona ũilyĩ ũu no ũtonya ũkwona nzoka ĩvĩtĩte, na ona ũtukũ nĩtũsumbũawa isyo. Ona ve nzoka ĩngĩ nene, ĩno yetaa yĩ o vaa vakuvĩ, ve vanyũ nyũmba yayo ĩ vaya na yumaa vu, ĩivamĩa ona athi mbũi ĩyũaa, nayo aa mbũi ĩsu ũthi ũmĩthĩa, ũkwĩthĩa nĩmelilye. Anastasia Kalĩmi nĩ inyia wa kana kaa, na ũla ũnaĩ Garissa vala ũnakũnĩwe simũ kũtavw'a kĩko kĩĩ kya ũsaanĩa, akũĩkĩĩthya kana mwana wake ndanaĩsaa nyama ii sya nyamũ nũndũ wa nzaa. Nilikuwa nafanya kazi Garissa, sikuwa karibu mtoto akikula hiyo nyoka. Nilipigiwa simu nikiwa huko, nikaambiwa mtoto amekula nyoka na ameaga. Ulizia amekula aje, nikaelezewa nyoka ilikuwa imeuawa na ikaenda kuchomwa. Sasa mahali ilikuwa imeenda kuchomewa, ndio alifuata hizo vitu akaenda akatoatoa akakula. Alikula akidhania ni nyama. Juu walikuwa wamepikiwa, sio jana. Ngũripota ũlingi wa maũvoo kuma Kavuvũanĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ĩndĩ nĩ maũvoo ma kyeva ala matwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Na tũisonga na mbee, mwanake ũmwe nĩwekiwa mbĩnĩ nĩ ene nthĩ na kũsukumwa kĩsesenĩ kya Kakũyũnĩ ena maũmĩsye ĩtina wake kwĩthĩwa atwaĩĩsye ũng'ei wa mavakato mũũndanĩ ũmwe ũtũinĩ wa Mathathi kũũya Kangundo kaũntinĩ ya Masakũ. Amwe ma ene nthĩ ala makũsĩĩa kĩĩ nĩmaelesya ũthatu woo kumana na syĩko sya ũng'ei wa mavakato ũla ũendee kwongeleka isionĩ ithi na kũtia wasyo mũnene. Ĩngĩ nĩmaumie ũkany'o kwĩ amũika ala mena mĩtuo ĩno, o tou maikũlya atandĩthya kũtũmĩa nzĩa syĩ na ũmĩlu yĩla meũthooa mavakato kuma kwĩ amũika. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ na ala nĩ aĩmi maelesya kana maendee na ũkũsĩĩa wasyo matukũ kauta ĩtina wa ũng'ei wa matunda ta mavakato mĩũndanĩ yoo, syĩndũ ila siũtwaĩw'a ũtukũ, na yu syambĩĩe ĩngĩ ona kumĩla masaanĩ ma mũthenya. Nĩtwĩthĩĩtwe na ũng'ei mwingĩ vaa Mathathi wa ũthi wa mavakato, na ũmũnthĩ mwendo wa saa 5:30, nĩtwaĩthwa twakwata kĩng'ei kĩmwe kĩla kyũthaa ivokoto, kyaĩthĩwa kĩvokotonĩ kĩũtha mavokoto. Na yu, twaĩthwa, yaani, ene nthĩ mooka makĩkwata, kyatwawa Kakũthũnĩ. Na yu nĩenda umya ũkany'o wa imwana ila syĩ vaa Mathathi, ũtũinĩ wa Mathathi, syekane na ũng'ei wa syĩndũ nini ta mavakato, nũndũ ona andũ ala meũtha mavokoto, meũtha mavokoto andũ aingĩ mai iveti. Meũtha mavokoto mathi makathe mĩlaa, makanyw'a mĩkũka, manyw'a mavangi. Kwoou ngũkũlya andũ ma mũika, anake ma mũika, ala me kĩsionĩ kĩĩ kya Mathathi ona kũndũ kũla kũngĩ kũũthwa mavokoto, maekane na ũng'ei ũũ wa syĩndũ ino. Ayu mendekethya ene nthĩ ala meũkũsĩĩa ing'ei kana anake kũlika mĩũndanĩ yoo makũnae livoti kwa mĩtũkĩ, no kana matetheanĩsye kwĩtana aĩmi, na mũno mũno kwosea matambya ala mena syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kana kũng'ea malĩ ya ene nthĩ. Nĩtakwata kĩng'ei, na ĩla tamina ũkwata kĩng'ei kyu, nĩtwakĩete nthĩnĩ ya police station kũu Kakũyũnĩ. Na kũu kĩla kĩvo yaanĩ no kwosa ũkũmũ kwa ala yaanĩ me, ala angĩ memba me na kyaũ, ala me na ũw'o ũsu wa kũya mavakato. Kwoou kĩla kĩvo nĩ mũndũ ũla yaanĩ wakwata wona mũndũ yaanĩ ũkũya mavakato na ti kwake, ti nthĩnĩ wa silikalĩ, tũtavw'e kenda wĩse ĩtha ĩtakotosa vinya ũsu, kenda wĩse ĩtathi nthĩnĩ ya silikalĩ. O ta ũu nĩmenda ĩngĩ namo ala meũthooa matunda ta mavakato methĩwe me metho mũno, na mũno mũno kũsyĩma na kũthũima ala meũmathoosya mavakato, kwĩthĩwa anaeke aingĩ mosete matambya na kũthoosya mavakato isionĩ sya ndũanĩ, mavakato ala moyĩte mĩũndanĩ yene. Na vau veũyĩtwe mavakato nĩ nthĩnĩ wa kĩsionĩ kwakwa. Na kĩla ndonya ũneena kuhusu yaanĩ ũvoo wa ũng'ei, mũika nũnzie ũthũka mũno na kũya mavakato. Na meũya mavakato mate na mũndũ, vate ũndũ mũndũ ũkwĩka, no wendi wa mũndũ we efurahisye nthĩnĩ wa o kũtinda kwake kwa mũthenya. Kwoou kwa ala mekũua mavakato, aũi ala ma mavakato, kĩla kĩvo, matate na vinya yaanĩ kũsisya yaanĩ mũndũ ũla meũya mavakato nũũ. Na maiũa mavakato, maisye mũndũ ũsu yaanĩ kaa ethi ũtethya family, kana nĩwe mwene kwĩtethya. Nenda umya ũkany'o kwa andũ ala meũa mavokoto namo. Mathi door to door, ũndũ maũaa maembe, mathi maũa mavokoto. Mĩsyĩ ũndũ maũaa maembe, mathi mũkaendaa mũsyĩ, ũkĩa mũndũ nĩũa mavokoto, nĩũa kĩlo kĩna. Tena yu ona asu meũa mavokoto, meũa mbesa nini, meũa vathei, ona i mbesa ii andũ aa makwata, iũmatethya. Kwoou, ndiũvika vau, na ndiumya ũkany'o kwa andũ ma mũika, niumya ũkany'o kwa andũ ma mũika. Maekane na tavia ĩno mwa tafadhali, nũndũ nĩmathĩnĩtye andũ mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Mathathi, sana sana Mathathi ĩya ya mũingo. Andũ mathĩnĩtw'e mũno na mũlinga na andũ mothĩwa mavokoto mũno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ William Ruto ũmũnthĩ nĩwaumbũla kĩthito kyake kĩla ũkwĩthĩwa aimasakũa nzama nzaũ ya maminista ĩvinda ĩvũthũ ĩtina wa mavuta ala manaĩ vo. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya kaũntinĩ ya Nyandarua, Ruto nĩwaelesya kana eĩthĩwa aitũmĩa nzĩa yĩna ũtũĩka kũsakũa maminista eũ ala makethĩwa maithũkũma ũvongenĩ mũvũthũ wa executive. Nĩwongeleela kwasya kana nũkũĩkĩĩthya kana akeethĩwa na nguthu nzeo ĩla ĩkũmũtetheesya kwĩanĩsya mawatho make ala wathĩte Akenya. Aimakũlya mamũvoye eanĩsye kĩu. Joseph Mwongela nũkũtũelesya. Ĩtina wa kũvya vaasa nzama ya maminista ma silikalĩ yake kumana na muutĩ ũla ũnokĩlĩtw'e mũno nĩ amũika ma Gen Z mayenda eke ũu, President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩweyumĩlya na kwenda Akenya vamwe na atongoi ma makanisa mamũvoye mũno nĩ kenda atonye ũsakũa andũ angĩ ala matonya ũmũtetheesya kũĩkĩĩthya ndoto yake ĩla wathanĩte kũla kwĩ Akenya. Si mimi nimefungua ukurasa mpya? Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombee. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakaonisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi. Kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya. Aineenea kanisanĩ ũmwe kũya kaũndĩnĩ ya Nyandarua kavindanĩ kala evikĩte vo kĩ-ũthaithi, nĩwaweta kana kĩvalũa kĩla kĩ mbee wake yu nĩ kĩito mũno, nũndũ no nginya asakũe andũ ala me na ũtũĩka na matonya kwĩka wendi wa mwene nthĩ nĩ kenda kũtwaĩĩsya nthĩ ĩĩ na mbee. Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike. Nyinyi mnajua, kwanza nyinyi wamama, unajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha. Ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa? Na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya, tutaizalisha. Na Kenya itakuja kufurahi. Ndeto sya President nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, aimũkathĩa mũno nũndũ wa kwĩthukĩĩsya kĩo kya mwene nthĩ, aimũkũlya nthĩnĩ wa ũsakũi wake wa maminista eũ ndaketĩkĩle ũsakũa ĩngĩ andũ mekwenda ĩkũna kĩthũi mbee wa mwene nthĩ ũla wamanengie kula. Na mimi nakuunga mkono mia kwa mia, ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi. Kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii, kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais, utapata matatizo. Kwa hivyo wewe, kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka, uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia, watu ambaye wanaheshimu wananchi, watu ambaye wanapenda Wakenya. Ĩngĩ, Gachagua nĩwamũkany'a mũno President kana athyũũkwa nĩ andũ mate na wendi mũseo nĩmatonya ũtuma ũthũkũmi wake wĩtha wĩ na vinya mũno, ainengana ngelekany'o na kaũ wa kũkitana na ndawa sya kũmila, o ũndũ ũmwe na mbũkĩ mbatane, vala wĩthĩĩtwe ũiweta kavinda kũthi kala kangĩ, o na kwĩtha manokitĩte mũno ũndũ ũsu ngalĩko ya kĩĩmanĩ. Ve andũ maendee na ũtũnga ĩngĩ ngalĩko ĩsu, na ũkambĩĩa ũthooew'a ene nthĩ, aimwenda President ose ũndũ ũsu na vinya mwingĩ. Ukiwa kwa mamlaka kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye sisi tuliamka asubuhi kukuchagua, usikubali maofisa katika serikali yako warudishe pombe haramu kuja kuua watoto wetu. It is immoral. It is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children without the knowledge of the president, who cannot accept, and without my knowledge. Mimi juzi nimeita mkutano, niulize ni kwa nini mabarua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hawa wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananidharau. Mimi nataka nikubaliane na Deputy President ya kwamba pombe haramu, madawa ya kulevya haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi, nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu wahangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu, ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. Joseph Kitheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ livoti yake Joseph Kitheka. Tũisonga na mbee kwa ĩvinda yĩngĩ, mũuo nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya nĩyĩendee ũvalaana kumana na mawanĩko ĩũlũ wa nzĩa ila yaĩlĩte kũatĩĩwa nthĩnĩ wa kwĩtĩka ũkũlyo wa President William Ruto wa ũseũvya silikalĩ ĩmbya na ngwatanĩo nthĩnĩ wa ũneenany'a wa silikalĩ, ateti na ene ianda kĩvathũkany'o ũla ũvanĩĩe kũtwaĩĩw'a o mĩtũkĩ. Ii syonthe syendee ĩvindanĩ yĩĩ President William Ruto ũvunzisye nzama yake ya maminista na kwĩka mawalyũku nthĩnĩ wa ũngamĩi wa volisi. volisi syumwa ilĩ ĩtina wa maandamano ma kĩtai kũtwaĩĩw'a kũleana na ũtongoi wa silikalĩ nene na ngava syayo. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ta nzĩa ĩmwe ya kũtũngĩĩa mũuo, ũmwe na ũthũkũmi wa silikalĩ, syumwa itatũ ĩtina wa maandamano ma kĩtai kũleana na silikalĩ ya oyu kwĩkũmbĩla nthĩ, President William Ruto kwa ĩvinda ya kyumwa kĩmwe oyu ethĩĩtwe aithingĩlĩĩla ve na vata wa silikalĩ nthanthau, silikalĩ yĩna sula ya nthĩ yonthe na ĩla ũkwenda ĩkony'e nthĩnĩ ateti kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. I welcome all the leaders here, and I have heard what they have said this morning, and all other stakeholders working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have. Tutapiga start tena na tutahakikisha ya kwamba ile serikali tumefanya nayo kwa miaka miwili imetufikisha hapa. Sasa tutaanzisha serikali ingine ambayo itatupeleka mbele. Na kwa hivyo, mimi nimesema ya kwamba nitaongea na viongozi wote, tuungane, tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote. Na kuma ĩvindanĩ ya mbee, ndeto ii syayumĩlya ndongoi sya ũlei nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio siendee kũaanĩka vyũ. No mũtongoi wa ODM Raila Odinga ũla wathokisye wa mbee wendekethyo ũũ woneenany'a, na kwa ngalĩko yake mũtongoi wa kyama kya Wiper e mwamba na amemba ma nzama yake ya NEC nĩ manawetie maikekony'a na ũneenany'a ũũ ona vanini. Woni ũla mwandu Martha Karua na Kenya vamwe na Jeremiah Kioni wa Jubilee onthe maendee kũlũmĩlĩĩlya. We are ready to engage so that we find a solution to this problem as Azimio of Kenya. We have no comments on such a thing. We don't know. We are not aware. We are not aware. We are not part of it. All right? We are not aware. All right? What Kenyans are saying is go home. There is no time for dialoguing. Hatukatai, yeye anatafuta amani ya Kenya twende mbele. Na sisi tunaitafuta na kusema Ruto must go. This is a trap to kill the clamor for accountability and reform by the Gen Z. Ateo kuma ĩvindanĩ yĩĩ, ndongoi ya ODM Raila Odinga na kyama kyake kya ODM, mũũngamo woo wĩthĩĩtwe ũivĩndũka kĩla mũthenya. Kwa ĩvinda yĩmwe kyumwanĩ kĩĩ, Raila nũlasimĩkie kũweta sanzũ kana ene nthĩ maleanile na ũneenany'a wĩsa kũsyaa ngwatanĩo ta ila ĩnaĩ silikalĩnĩ mbĩtu ya handshake. Ateo ĩtina ODM nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo nĩneeyumĩlye na kũweta nĩ kũkwata mbau ũneenany'a ũũ na yĩikatelemw'e nĩ mũndũ o na wĩva. The emerging issues and the urgent need to address them is not about rescuing the Kenya Kwanza regime or indeed William Ruto. The nation is bigger than and distinct from any one of us. As a party, we shall not fear to engage with the country, and when we do, we shall not do that in fear. Na no ĩyo mathikonĩ amwe kũya Kakamega, vala Kalonzo wa Musyoka wonekie kũtũngĩthya ũneenany'a ũũ mbee wa Raila, aithingĩlĩĩla ene nthĩ maina vata na ũneenany'a ũũ o na vanini, na enda ateti onthe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio kwĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ mate kũvũthĩĩsya. Ũneeni ũla ũtumie Raila ailasimĩka kũelesya kwa umĩlu w'o ũneenany'a ũũ ũkwendekethya Azimio ĩtwaisye na silikalĩ nĩ wĩva. Bila kuwa na nia safi, hata mkifanya mazungumzo mara 20, dialogue 100 times, it will end up with nothing. Ndugu Raila, tunataka kumwekea baba shida zote, shida zote. Sema baba, ukisema right ni right, ukisema left ni left. Baba is only one life to lead and we have to protect him. You have to think. Leaders, please stop the sycophancy. That is what Gen Zs are saying. Please think for yourself. Think on your feet. Vijana wanafikiria on their feet. If you ask my position, I'm where the Kenyan people are. I am where the Gen Zs are. This country is being changed forever. Hayo ndio maneno tulikuwa tunasema, tunataka tuende mahali ambayo watu wanakaa chini wanasema, "No confidence, bunge itoke. No confidence na in the judiciary," na kadhalika. Hiyo ni mambo ya dialogue tulikuwa tunaongea juu yake. Sio mambo mengine. Sio mambo ya ati kwenda kukaa na hao watu kuongea ati mtapatia sisi nini, ati tupatie hii mkono, patie sisi paja, sisi mguu. Sisi mambo watu ya kwenda kuombaomba. Sisi si watu kwenda kuombaomba. Sisi tunasema it is our right. The people of Kenya deserve better. We need good governance. Mwanĩko ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ President William Ruto ũendee nĩ kwĩkumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kwony'a ũndũ kũsonga ũu na mbee ũkũtũngĩĩa ũtongoi wa kũĩkĩĩka kũla kwĩ mwene nthĩ. Kũvikĩa oyu, President nũvutĩte kuma wĩanĩ maminista make 21, ateo mũnene wa maminista e weka Musalia Mudavadi. Angĩ ala menũkĩtw'e nĩ vamwe na mũnene wa mĩao na no ĩso yĩthei Inspector General wa Volisi Japhet Koome ũnenũkie. Nĩ ii syonthe nĩ kumanwa na kĩo kya ene nthĩ, kũkony'a wingĩ wa ũlũsani silikalĩnĩ, ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya mwene nthĩ na ũtongoi mũthũku, syonthe ila inaĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa maandamano ma mũika wa Gen Z. Bwana Koome jana tulisema atoke na akatoka. Haitoshi. Yule bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe. I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. Na rais, usikuwe na haraka, take your time so that you get it right and right. Mimi na Musalia na ma-PS tuko pale kukusaidia wewe ukiendelea kuangalia. Na yu ũũ no mũtiani ũngĩ mũmũ vyũ wa kũthima ngwatanĩo ya ũlei kwa ĩvinda yĩngĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ, President William Ruto ũendee kũlianĩlwa nĩ nthĩ ũndũ wa kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa ũsumbĩ wake kũla kwĩ ene nthĩ. And I'm sure that Honorable Raila Odinga himself will be willing to convene us so that we, because he's a party leader, we can then clearly discuss with him that Kenyans are saying they don't need dialogue. There have been too many dialogues so far. So, and really this dragging of feet. We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ ĩĩ ya Ilovi. Ye, nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ndiũlilikany'a kana kwa maũvoo asu mbeange makonetye ĩkũmbĩ ya siasa wĩthĩwe wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa syeleleka mwendonĩ wa saa 3. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ, ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩtwaũthokya. Ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki nĩwakũlya President William Ruto atũnge wĩanĩ ũla ũnaĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kithure Kindiki. Aineenea kyathĩnĩ kya ũtũnga mũvea kanisanĩ wa PCEA Rubate, Njuki nĩwasya kana ũtongoi wa kaunti vamwe na wa amũika na amwe ma ene nthĩ nĩmetĩkĩlĩte kũmũkwata mbau Kindiki, aithingĩlĩĩla kana kũvikĩĩa vau Kindiki nĩwonanĩtye ũthũkũmi mwaĩlu yĩla ĩ nthĩnĩ wa mũvea wa ũsesei. Ũndũ wĩ o vo, Ngavana Njuki nĩwamũkũlya Raila aumanwe na kũmũkava Kindiki, kĩĩ kĩyũka ĩtina wa Raila kwenda Kindiki asikatwe. Ile kiti rais alikuwa ametupea kama Tharaka Nithi ni kiti ya Tharaka Nithi, si kiti ya mtu mmoja binafsi ama ya mwingine, ni kiti ya Tharaka Nithi County. Na kwa sababu atatupatia kiti tena katika Tharaka Nithi, siamini rais anaweza tunyang'anya kiti. Hawezi. Akichukua kiti, lazima ataturudishia kiti tena, vile amefanya saa hii. Sisi tukiwa watu wa Tharaka Nithi, tungependa kuona mtu mmoja yule atasema kwamba Kithure Kindiki asipewe kazi kutoka Tharaka Nithi. Tungependa kumuona katika Tharaka Nithi, kwa sababu kama kiti ni yetu, tumeketi na viongozi, tumeongea, tumesema ni Kindiki. MCAs wameketi wakaongea, wakasema ni Kindiki. Kanisa, kama mmesema sio Kindiki, tuambieni, tujue si Kindiki. Kwa sababu niliposikiza watu wa kanisa pia wamesema ni nani? Ni Kindiki. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri, kazi ya kuunganisha, kazi ya kuhakikisha kwamba ile shida ilikuwa kubwa sana ya mabandits, si iliisha? Ile ingine ya Al-Shabaab, si iliisha? Na zingine mingi inafanywa huku. Kuna mtu aliongea hapa akasema huwezi chapa mtoto kwa sababu ya kazi ya mtu mwingine. Na kiboko moja ikishapita, madhambi imeisha. Kiboko ya polisi ilichapa na ikachapa Koome. Mbona mnataka kiboko ya polisi ichape Koome na ichape Kindiki? Kwani Kindiki ni polisi? Nimesikia jana the leader of opposition, Bwana Raila Odinga, akiwa pahali fulani akisema Kindiki ati ashtakiwe. Lakini tungeomba opposition, mkubwa wa opposition awachane na Kindiki kwa sababu hakuna hatia amepatikana nayo na koti yoyote. Kĩvathũkany'o nĩmendeka ũkwata mbau matambya ma kũvĩndũa ĩlembeta ya Ũkamba kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o kĩvo kĩsomo, na mũno maũndũ ala makonetye mũika ũla wĩkwatĩtw'e ĩvindanĩ yũkĩte. Ũu nĩ kwĩanana na amwe ma mũika na amemba ma ikundi ya Ukambani Network, katĩ wa angĩ ala maendeesye ndambũka masukulunĩ kĩvathũkany'o kũneena na amanyĩw'a ĩũlũ wa masomo, mĩkalĩle o vamwe na maũndũ ma kĩũkwati. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Na Nancy Kĩtukũ, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa makundi ala mekwatĩanĩte na mũika, weta kana mosie ĩtambya ya kwĩthĩwa amanyĩw'a matonya ũvikĩa ũtalo mũnene wa mũika ala angĩ, na kũtetheesya kũvikĩa angĩ o na ala me masukulunĩ. Tũkĩte vaa ta kĩkundi kĩtawa UNV Eaglets, ĩla nĩ kĩkundi kya ngurupu nene ya yĩtawa Ukamba Network vamwe, ĩla yĩ nĩ ngurupu ya professionals na business people ma Ũkamba w'onthe, na ĩla yĩkaa maũndũ maingĩ, including kĩĩ kya Eaglets kya kĩsomo. Nĩyĩthaa yĩ ngurupu yĩthaa nginya yĩna sacco, ĩla members maendee na kũinvest their money, nĩ kenda wĩthĩe no makwate cheaper loans, maendee na ĩka biashara. Yĩ nginya ona welfare arm, na ngurupu ingĩ ila syĩkaa nginya ona sya football fans, lakini ũmũnthĩ tũkwete kĩĩ kya Eaglets, na Eaglets nĩ mũvea wĩthaa ũikwatĩa kĩsomo Ũkamba witũ. UNV Eaglets nĩnakwatanie na ngurupu ya university na college students ma kuma Ũkamba yĩtawa Kamba Nation, nĩ kenda tũkwatĩanĩe namo nũndũ nĩmo me vakuvĩ na mũika ũyũ wĩ nthĩ. Na ndongoi ĩmwe ya mũika ya mevulanĩte na amanyĩw'a ma masukulu alesya kana teka masomo me moka, amanyĩw'a methĩawa maithuthw'a nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma kĩla mũthenya, mevo ma kĩmĩkalĩle, o na ma kĩũkwati. Nĩasya nĩ ũw'o sukulu mbingĩ sya Ũkamba nĩsyĩthĩĩtwe twĩ na low performance among our students. Ũkesa ĩthĩa sukulu yĩ ũvoo, kĩsio kĩ ũvoo, lakini nĩtakwata minimal admission to university. Na ithyĩ ta ala taumie kũũ Ũkamba, takwata that opportunity ya kũi sukulu isu sya kũ ĩũlũ, nĩtwonie nĩ waĩlu tũke tũ give back to society ĩla yatũraisĩie na tavika university isu sya ĩũlũ. Nĩtĩkũnaa maũndũ maingĩ apart from mentorship programs, nĩtĩvandaa mĩtĩ, nĩtĩkũnaa o maũndũ ma tĩkathaũka mathaũ, nĩ kenda wĩsethĩa mũika ũno ũkwĩana. Apart from school, nza bado no makipĩtwe me engaged. Alafu twĩ na ũtanu nĩ kwĩthĩwa nĩtũkwatie kĩkundi kĩla nĩ kya professionals maumĩte Ũkamba. Andũ ala masomie me o mawĩanĩ ma ĩũlũ mokie kũpartner naitũ, matũnenge that needed support, tĩnenge syana isu kĩla ithyĩ tanengiwe, tĩma brighten their future, nũndũ kĩsomo nĩkyo ũtiĩwa ũla ũtonya ũtiĩa mwana waku vala yu tĩvikĩte. Mĩũnda Ũkambanĩ nĩyathelile, vai kĩndũ kĩngĩ ũtonya ũtiĩa mwana waku eka kĩsomo. Kwoou O ĩngĩ kĩĩ kĩ kĩeleelonĩ kya kũsũngĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte amũika ta kwĩw'a me avathũle nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o mevo ma wĩa. Nĩ kenda wĩthĩe no matonye kũmeka mentorship, mamatavye ũndũ ũsoma, wĩthĩe maelesya ĩũlũ wa kũsoma, relationships na maũndũ maingĩ kwĩsiana na ndawa sya ũlevya, na sana sana ũndũ matonya kwĩsa ĩka nesa mĩtianinĩ nĩ kenda wĩthĩe masonga na mbee. Mũvango ũũ tũendee na kwĩka Ũkamba w'onthe, na kĩĩ tũendee na kwĩka nĩ kenda nũndũ nĩtũnonie kana generation ĩno ĩkwĩtwa Gen Z, ve na gap nene nĩmeona mateũshughulikiwa, na ithyĩ twonie tũkwatane na Gen Z, wĩthĩe nĩtwa ithyĩ ta ala aima twĩ vu mbeange, wĩthĩe twamakwata kw'oko, wĩthĩe twamafacilitate, wĩthĩe no moke masukulu maitũ, makanena na syana sitũ ũndũ itonya kũimprove kwĩka katika kwĩka mĩtiani, katika behavior, kwĩsiana na ndawa sya ũlevya, kwĩsiana na teenage pregnancies, na maũndũ maingĩ, even career guidance, nĩ kenda wĩthĩe kĩsio kitũ kyokĩla na kyasonga na mbee. Yu namo makundi kĩvathũkany'o ala me ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a kũlika kũnengane vinya na ngwatanĩo nthĩnĩ wa matambya ta aya. Ĩtambya yĩĩ yĩkwatĩwe kũendeew'a nthĩnĩ wa kyumwa kĩũkĩte isionĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba. Na also tĩ request other organization ila syĩ in our Ukambani region, we combine efforts for this common goal. Wĩsethĩa ĩtokĩlya kĩsio kitũ. Asũngũ maasya, "A candle loses nothing by lighting another candle." Ithyĩ ta mũika tookĩlany'a, kĩsio kitũ nĩkĩũkĩla, maendeeo maitũ nĩmeũkĩla, na Ũkamba wĩsethĩa ĩtookĩla ta zone. Kĩĩ nĩ kĩndũ tũendeea na kwĩka Wathanthatũ ũya ũkĩte, matukũ 20 mwei wa 7, tũimwa tũyĩka sukulu ingĩ inya, Twĩmbwa katika Mwala constituency, twĩke sukulu inya, twende Kaiti, Makueni, twĩke sukulu ingĩ inya, na twĩthi Kitui Rural, twĩke sukulu ingĩ inya. Na kĩu nĩ mũvango ũendeea. Yu mwaka ũya ũkĩte kwambĩĩa mwei wa mbee, nĩtwĩhakikisha kana nĩtwathi constituency syonthe sya Ũkamba syĩ 22. Twĩna syana ithi sya university kenda wĩthĩe tweka mentorship masukulunĩ maitũ nĩ kenda kĩsio kĩtũ kĩendee nesa. Kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmendeka methĩwe mayĩyumĩlya na kũthimawa maũwau me kĩvathũkany'o nĩ kana kũĩkĩĩthya mainavithĩĩwa nĩ maũwau matesĩ na kwĩsa ũvika masivitalĩnĩ measitĩĩe. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ Doctor Vincent Peter na matakĩtalĩ angĩ maineena ĩvinda yĩla matongoesya kambi ya ũiiti ũte ndĩvi sukulunĩ wa mũsingi wa Katolonĩ. Nĩ livoti yake Daniel Mwongela. Doctor Vincent Peter kuma sivitalĩnĩ wa Plaza Specialist ndaneenaa ĩvindanĩ yĩu ya kyathĩ kya kũnengane ũiiti ũte ndĩvi kwa ene nthĩ mbee wa 300 kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe mayĩyumĩlya masivitalĩnĩ nĩ kenda kwĩkĩwa ũthimi wa maũwau me kĩvathũkany'o mbee wa matanamba ũmavinyĩĩa na kũmasonzũma me mĩsyĩnĩ. Ĩĩ, nĩthuthya mũno ene nthĩ maumĩlae ĩvinda ĩla mew'aa kwĩna kambu ino, makoka, tũkamathima, tũkamaiita, tũkamanenge ndawa ite na ndĩvi, nĩ kana wĩthĩe nĩtwatethany'a vala vatonyeka. Na kĩĩ, ĩĩ nĩ program ta sivitalĩ tũendeesye, na nĩendee oyu, na nĩ kĩndũ kĩendee kwa ĩvinda. So, nĩmũthuthya mũno andũ ma Masakũ na ene nthĩ kwa general. Mwew'a kambu ino syatangaswa, ũkethĩa nĩmweyumĩlya nĩ kana wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwatetheka. Ũmũnthĩ mũno mũno nĩtwaita maũwau ma kwambatwa nĩ nthakame, wĩtawa pressure, ũwau wa sukalĩ, mũno mũno ĩsĩkĩe ta diabetes, na maũwau angĩ ma kawaida, kĩthũi, makua, na pia nĩtũũthima ũwau wa kanza ya nzĩa ya ũsyai, mũno mũno ĩsĩkĩe ta cervical cancer. Ũneeni wake ndũkwatwe mbau nĩ Doctor Enoch Muli, ũla ũvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya kũnengane ũiiti ũte ndĩvi, ũla nake waendeea na kwĩkaĩla ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ me vu makanisa maendee na ũkwatĩana na masivitalĩ me kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana ũiiti ũũ nĩwetha ndũvikĩa mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Nĩ ũiiti ũetetwe nĩ ngwatanĩo ya ĩkanisa ya SDA vamwe na masivitalĩ ala me katika Masakũ County, na partner aitũ anene nĩ sivitalĩ wa Plaza Specialist Hospital, branch ya Masakũ. Kũvĩtĩla kana ngwatanĩo ĩsu, ũmũnthĩ ta ĩkanisa na ta masivitalĩ asu nĩtweethĩwa na ngwatanĩo kwa vamwe, twahudumĩa ananchi onthe ma kaunti ya Masakũ. No wakwa kwa makanisa ala angĩ nĩ kana ithyonthe, kana kĩla ĩkanisa nĩyaĩle kwĩyumya na kwĩtha na mĩvango ya kwĩtha na partner kana ngwatanĩo vamwe ya masivitalĩ ala me vakuvĩ. Ũũ nĩ ũmwe wa mwene nthĩ ũla watetheka na ũiiti ũte ndĩvi. Tũnga mũvea nũndũ wa ũiiti ũla tethĩwa naw'o, ũla wĩetetwe nĩ Plaza Specialist Hospital, ũla watũtonyethya kũiitwa nesa ũmũnthĩ. Kyakwa nĩ kũkũlya ĩla mwesa ũkwata mwanya mũkatũetea ũiiti ta ũsu kĩsionĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Katolonĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na twĩ Ũkambanĩ, ene nthĩ nĩmathuthw'a kwĩkony'a na ũĩmi wa nzũkĩ ĩvindanĩ yĩĩ yĩ mũnyao. Ũkamba ũendee na ũlika nĩ kana kwĩthĩwa na ngetha ĩla matonya ũthoosya ĩvindanĩ ya mũnyao. Ũkũlyo nĩ kuma kũla kwĩ aĩmi ma nzũkĩ Kyethanĩ, wodinĩ ya Kĩomo, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala makũlya silikalĩ ya Kitui kũmanenga movundĩsyo ĩũlũ wa ũseũvya myatũ ya kĩũmũnthĩ nĩ kana kwĩkony'a na nĩma ya matukũ aa. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Aĩmi ma nzũkĩ kuma Kyethanĩ ĩla ĩ wodinĩ ya Kĩomo Kyethanĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlya ene nthĩ va ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩkony'a na nĩma ĩĩ kwa kĩla maweta kana nĩyo ĩtonya kũmanenge ilovia na lĩu ĩvindanĩ ya mũnyao. Aa maweta kĩĩ ĩtina wa kũnengwa movundĩsyo nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩũlũ wa kũthanthaasya nĩma ĩĩ vamwe na ũĩmi wayo, vala makũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmanenge movundĩsyo ĩũlũ wa kũseũvya myatũ ya kĩ-ũmũnthĩ. Ĩka kũu ũĩmi wa nzũkĩ nĩ mũseo nũndũ na wĩna faida, nũndũ wĩna myatũ ta ĩtano, Kĩla mwatũ ũumya kilo ta 20, 20, isu nĩ mbesa nzeo, na ĩwathi nĩwaĩvĩa syana fees, na katika ũkwanĩka ku kwa myatũ, vayĩthĩaa matumizi ma kũtw'ĩka kana ve expenditure ũtũmĩa ku nthĩnĩ. Wanĩka mwatũ nĩwanĩka, na ĩvinda ya kũtwa yavika, no kũthi ũtwa, na watwa ũkwata faida mwatũnĩ ũsu. Nzũkĩ syĩ na faida, na katika nzũkĩ, etha nũkwenda kwanĩka nzũkĩ, waĩlĩte kwĩthĩa ve vandũ vala vaseo vala wiĩte pasyo. Ũkĩsa kwĩthĩa vu area ve kũlikanga syĩndũ mũno, ta mbũi kana ng'ombe kana o syĩndũ ingĩ sivĩtũkĩte. Kwoou, ũĩthi wa nzũkĩ nĩ ũĩthi mũseo, twĩ na wĩkwatyo kana nĩwĩthĩaa na faida mũnene kũvĩtũka syĩndũ ingĩ. Ũĩmi wa nzũkĩ maweta kana ndwĩ na ngalama syĩ ĩũlũ na ngetha yaw'o nĩ ya ũkwati wa ĩũlũ, vala maweta kana nĩmakũendeea na nĩma ĩsu. Tũkaũka tũkaete alimũ ma ũtũsomethya kũseũvya myatũ. Ũkethĩa nĩtũtonya kwĩseũvĩsya myatũ ĩsu kwa nzĩa twĩ vakuvĩ, twatrainiwa kũmĩseũvya twĩ vakuvĩ, wĩthĩa nũseo. Aĩmi aa manavundĩisye ĩũlũ wa ũĩthya wa nzũkĩ na ũndũ matonya kwĩsũvĩa na mĩisyo ĩla ĩtonya kumana na ũĩthya ũũ wa nzũkĩ. Na nzũkĩ ĩyo ndyendete kĩthokoo, na vala vanĩkĩtwe myatũ, andũ mayaĩle kũindavia navo, nũndũ mũtuo wa nzũkĩ ndyendete kĩthokoo, na wamĩthokoa nĩyĩthĩawa ĩ violent na no ĩũmĩsye andũ. Kwoou vala vakuiwa myatũ vaseũvw'e nesa, wethĩa nĩ kuia na waya kana kuia ũwio wa kĩenyeji, no kwĩthĩa vaiũlika kĩndũ, nũndũ valika kĩndũ nĩtonya kũete hatari. Wa nzũkĩ nĩ mũseo nũndũ ũkĩ oyu ĩvinda yĩĩ twĩ wĩ na mbesa mbingĩ. Nũkethe ũkĩ na ũkaona mbesa, ũkakũna mawĩa maku ala angĩ nesa. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ve na vata mũnene wa makanisa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kũseũvya na ũkwata mbau ikundi sya kũnengane masomo kwa amwaitũ ĩũlũ wa mĩtuo mĩseo na mĩkalĩle, nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩ kwaeka ũkũsĩ wa mathĩna me kĩvathũkany'o ala maendee na kwĩkũmbĩla mĩsyĩ. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ atongoi me kĩvathũkany'o ma aka na ikundi kanisanĩ wa AIC Bomanĩ Masakũ, ala maneena ĩtina wa ũtongoesya kyathĩ kya ũnenga aka mbee wa 100 ala maminĩte ũkwata mavalũa kana certificate. Daniel Mwongela ena maũvoo. Pastor Priscilla Munuve, ũla nĩ mwalimũ wa kĩkundi kya ũshirika wa Wake kanisanĩ wa AIC Bomanĩ, na Pastor Jackson Mutua, ũla nake nĩ CD wa aka kana mũũngamĩi wa ikundi, nĩmakũlya amwaitũ methĩwe mayĩkũnĩa mũno na ikundi ila siũvundĩsya maũndũ ma ndĩni sya makanisa, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa maivundĩsw'a mĩtuo mĩseo ya kwĩkala mĩsyĩnĩ, na kũĩkĩĩthya kana ithokoo ila syĩthĩawa sikũsĩwa mĩsyĩnĩ, na ũndũ ũmwe na kũea syana kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nĩkwĩthĩwa kũikũsĩwa isionĩ sya ndũanĩ. Wĩtana wĩtano kwa makanisa ala angĩ onthe nĩ kenda methĩwe na ĩvinda ĩseo kwondũ wa kũsupport ikundi. Wĩ kĩveti na wĩ mũtwae, na kwa twasya ona ũla ũkũtwaĩte ndamwĩsĩ Ngai, na ndũvikĩĩwa vandũ ndwĩthĩa nũĩ na ndeto sya Ngai, nũtonya ũcontrol mũsyĩ waku, na nũtonya ĩka maũndũ manene na ũkaũngamĩa syana syaku ikaũngama ndetonĩ ya Ngai, nũndũ ndeto sya Ngai syĩ nthĩnĩ waku, na ĩndĩ Ngai akakũvikĩa kũkũkĩlya. Kwenda o ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, ethĩwa wĩ mũndũ mũka, wĩ vau wĩ kanisanĩ, wĩ wa Katolonĩ, wĩ wa Mũng'ala, vaa within, ona Kenya yonthe, AIC nĩ ya Kenya, I mean, yĩ Kenya yonthe, everywhere. Mũndũ vala ve kanisa ya AIC, vena kĩkundi CED, vena kĩkundi kya mũika, kya syana nini, kya aka ndiwa, ve atumĩa. So, nye ndineenea mũno kĩkundi kĩĩ kya aka ma ũshirika wa Wake. Tata ũlike kĩkundinĩ nĩ kana wĩane vevanĩ. Lika kĩkundinĩ ta wĩ mũndũ mũka na ndwĩtha ũilyĩ ũndũ ũnailyĩ ĩyoo. Aa namo ma amwaitũ ala metha maikwata masomo asu maineena ĩtina wa ũnewa certificate sya kũmina masomo ala methĩĩtwe matwaĩĩwe, maithuthya amwaitũ angĩ maendee na kwĩkũnĩa na masomo aa. Ve na vata wa ũtongoi wa kanisa kũsupport program ithi, na nĩ wĩtano witũ ta alimũ na ta ũshirika, atongoi maitũ makatonya ũtũsupport morally, spiritually, financially. Na ĩla ũndũ too wooka makatonye kũũ embrace na makatonye kwĩthĩwa mũsitalĩ wa mbee ũndũnĩ ũyũ na kũsupport kĩkundi kĩĩ, nũndũ kĩsomo ta kĩĩ nĩ kĩseo mũno vyũ, nũndũ society kana andũ onthe nĩmekwenda kĩsomo kĩĩ, nĩkwĩthĩwa kĩ vata mĩsyĩnĩ, kĩ vata maishanĩ ma kawaida ma mwananchi wa kawaida, na kĩ vata makanisanĩ maitũ, o na kũeanĩ kwa syana sitũ. Kĩ vata mũno vyũ ĩvinda yonthe. Daniel Mwongela kuma vaa kanisanĩ wa AIC Bomani, kauntinĩ ya Masaku. Na mũthya tũilika mũtongoi mathaũnĩ, timu wa nthĩ ya Spain nũũkomana na timu wa England nthĩnĩ wa finals sya kũsindanĩa kĩkombe kya ĩlembeta ya Ũlaya, Euro 2024. Mathaũ ala methĩĩtwe maitwaĩĩw'a nthĩ ya Germany, ĩthaũ yĩĩ yĩthaũkĩwa mũsyĩnĩ wa Berlin mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoo. Nĩ saa 2:16, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Twĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 3 wĩthĩwa wĩkwatĩanĩa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nĩwe ũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko.